Hello guys, no joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, khe nrao bo video clip wo taoh wo bo mama ni yatheh bai yakoung rubom ye ksao tongmo no nrao nai nuh khna. Khe bo bini yatheh sao ye rubomo khe brekhe ye hing khe, bo khe lai thanngnai June tal ni nougkha sal 27ma ba 27 June wo, arphuh ni sal wo bo bini yatheh yo sisa taing dei khe ongmo bai se taoh wo boro khe betha khe agare ye, taoh boro wo rubom ye sao tong se. Khe yapha nching yo rubom ye saosa phaimo yasku jora krungri ye taoh wo abo dei khe ong ye tong ou. Khe boro brao rangkhau poicha kalai ya chuhlai ya khe ongmo ni baoh panda nouhsingkho wo chuhmai ya, kamai ya khe ongmo ni baoh panda wo khe ye hospital rao wo thanng ye pho no kama khe brao nairimai ya khe ong ye tong ou. Khe je brao yak chuhmo ni jora wo, je brao maimo ni jora wo le brao hospital wo pho no thanng ye nai yag ha. Bo se arphuh rangkhau poicha kai yamo ni baoh panda wo hospital ni pherao ye phailai phi ye, taoh wo khe nouh wo kláisuh ye tre aokchai boido bai pho no kama khe nailaimai ya khe ong yag ye tong ou. Khe abo ni baoh panda wo boro nrao joto no pho je bo video nuhsao ye tongnai le nrao pho je yak chuhmo dei yo nrao pho khauha khaunoi pho nangkhruhlai naima ni baoh panda wo khe ye nrao joto no ma sirimo keha video se. Khe nrao bo bini baoh panda wo nangkhruh mchu ye tong ha sing khe, nrao screen no nai ye nuh tongmo account details wo, aboro wo nrao rangkhau poicha khauha khaunoi pho nrao direct brao ni account no stao ye rimai nai. Khe abo account khe, account bagra ni mung khe Kapendro Reang, bo Kapendro Reang khe bo khe abo yatheh sao ye klái tongnaiha mama ni bsala se. Akhe account number khe bo ong ha 1300200100006805. Bo khe account number, IFSC code khe bo ong ha PUNB0130020, bo khe IFSC code. Khe bo khe bank khe bo Punjab National Bank, branch khe bo Kanchanpur se. Khe bo ma account number wo nrao je yak chuhmo dei yo nangkhruh ye hoihlai mai nai brao no khauha khaunoi pho. Akhe bo yatheh sao ye klái tongnaiha, bo bini details khe bo, bo bini mung khe Uttom Joy Reang se hing yag ou, akhe bsa mung khe bo Rajen Pha hing yag ou, akhe bsu mung khe bo Nitem Chung yagphi ou. Akhe bo brao ni para khe ba bini para khe Sanando para hing yagnaima para se, bo khe Kanchanpur sub division ni Laljuri RD block, Chandipur ADC village ni bsing yo ni keha para se North Tripura wo. Khe bo Sanando para hing yagnaima ni bo mama, bo bung no nrao joto je yak chuhmo dei yo khe ye khauha khaunoi pho nangkhruhlai yag nai ni baoh panda wo khe ye nrao joto no keha ma kau bau phi ja ou. Khe taoh wo nrao video clip pho no sisa nai ye nai di, abo bini bsala kau samo rao khe mama le bung le abo je yatheh sao ye klái tongnaiha, bung le kau pho no samai ya, achouh ye pho no mai pho chámai ya, kau pho samai ya khe ong tong ou. Khe abo ni baoh panda bung bagra le kau samai ya, bsala bini buskang wo ba bini samo achouh ye bung je kau samo abo video clip taoh nrao nai ye nai di. Yakoung taing deimo bai khe, sisa boro kam tang thing taing deimo bai se lo saokhaoh poi se. Buju kroi khe ong tha bahai kaham rao se. Bo yakoung phuh taing dei thanng bo? Lai thanngnai mas 28 tarik. Wanching yo taing dei thanng mi. Abo paiphi taoh khe tin khe 14, 15 tarik tui ka tha ba ne? Khe doctor rao le tuno ha de? Doctor rao tinamo no, tinamo no rangkhau poicha bu kroi. Uchih ano no boida ado khe ma bu rangkhau poicha kroi. Mba ye no tuisa bino ano ta khe naima tora ha. Poicha kroi khe maha pho khemai ya kong tora na ne? Khe maha pho khemai ya, tre baire tina ding ya, obo tina jamai ya khe, no no tino, ano nailaima tora. Puja sta khe janai bu rangkhau poicha bu kai ya, ba ye. Je zaga rao, zaga ni ja lore mai ya na le? Lore mai ya, ja bahcha mai ya, mai pho chámai ya. Mai tui pho chámai ya ne? Bo bini bis kam nai na koi. Acha, hing khe nung je nini rang, yak kha pho, kha khonoi being joto rao no kchaih de mchu. Ang kau khe ma samo le bono. Joto nai tongnai rao no pho mai hing khe, kaje ya chuhja hing bai ye joto ni thing yo uaingsouhma sa. Nangkhruhlaima hing ye sisa uaingsouhma ma se sa bini thing pho. Nung le bo klái tongnai ni le kma klái? Bini bsala ang khe. Bo klái tongnai ni mung le kma? Mpha ni. Para khe? Sanando para. Acha.